Salam alaikum, je souhaiterais témoigner ici concernant la prise en charge de Issam, le frère Issam, que j'ai connu via l'USAF. Qu'Allah les récompense par le Firdaus el-A'la. Amin. Alors moi, mon diagnostic, c'est que j'ai été touchée par un sihr bu et par un djinn pervers. Mes symptômes, c'était les mains froides, les pieds froids, j'étais fatiguée. Je pouvais dormir 10 à 12 heures, mais je pouvais être toujours KO. J'aimais la solitude. Voilà. Pour moi, la race humaine, j'éprouvais un dégoût en règle générale. J'avais la poisse au travail. On m'appelait le chat noir. À chaque fois, je disais c'était la faute à pas de chance. Et pour moi, je suis quelqu'un assez terre à terre. Pour moi, ça pouvait arriver qu'aux autres. Et j'aimais bien aussi me maquiller à partir de Maghrib Isha. J'aimais bien me maquiller, prendre soin de moi, me regarder longtemps au miroir. Je prenais des heures à faire ça, mais je prenais plaisir à faire ça. Voilà, je regardais des tutos make-up, je les reproduisais. Voilà, je restais très très longtemps dans le miroir. Et le soir en fait, tous les jeudis soirs, ce qui me réveillait, c'est quelque chose de très très chaud. C'était la première fois que je ressentais ça dans toute ma vie en fait. De très très chaud et comme si j'avais un cœur qui battait à fond dans l'appareil génital. En fait, c'est ce qui me réveillait. Et je me sentais sale. J'éprouvais le besoin de faire mes grandes ablutions. Je faisais beaucoup de cauchemars. Paralysie du sommeil, beaucoup de cauchemars. C'était des rêves qui prenaient une ampleur où je suis arrivée à un point où j'angoissais de dormir, mais à la fois j'étais fatiguée. C'était trop paradoxal. Et j'essayais de répéter Ayat al-Kursi, ça m'a quand même beaucoup aidé, mais pas totalement. Et je commençais à avoir des idées noires. Voilà, des idées noires jusqu'à penser au suicide. Penser fortement au suicide, mais pas juste penser, pas le faire. Et pour moi, là, c'était la sonnette d'alarme. C'était la sonnette d'alarme parce que je suis quelqu'un d'assez jovial, de bonne humeur. Je suis le rayon de soleil. Pour moi, c'était ceux qui pensaient comme ça, c'était des personnes, pour moi, mais égoïstes. Et je ne pensais pas qu'un jour, ça allait m'arriver. En fait, ces symptômes-là ont été vraiment crescendo dans les années. Et moi, j'ai toujours été dans le déni. Pour moi, ça ne pouvait pas m'arriver. C'était qu'aux autres. Et il faut savoir que chez mes parents, Surat al-Baqarah, ça tournait à plein régiment. Voilà, ça tournait à plein régiment. Je n'avais pas de réaction. Mais quand je me présentais dans des mosquées et que ça récitait au micro, j'avais peur de l'Éden. J'avais des attaques de panique face à la foule, des attaques de panique dans les grands espaces. Et j'essayais de trouver un échappatoire à chaque fois. Et en fait, l'entité qu'il y avait en moi réagissait. Elle réagissait par des crampes, par évanouissement. Ou alors, j'essayais de rester debout et ça tremblait. Les sœurs qui étaient à côté me regardaient. Je sentais un regard pesant sur moi et je me suis dit que oui, c'était un problème et que c'était certainement un manque de magnésium, la fatigue. Donc voilà, j'ai commencé par faire des cours de magnésium, à me reposer un peu plus. Voilà, je trouvais tout le temps des excuses. Et à chaque fois qu'on me présentait un araqi, comme disait, il fait de l'oqia, etc., je refusais catégoriquement. J'ai fait des ruqya, quelques-unes, mais c'était très bref. Et je pense qu'ils n'ont pas su viser la bonne chose. À chaque fois, voilà, c'était à base de 10-15 minutes. C'était assez rapide. Et à la limite chuchoter dans la bouteille.
Et je comprenais pas pourquoi ça chuchotait dans la bouteille. Après, avec du recul, je me rends compte que ils n'avaient pas assez de savoir et peut-être pas assez de force. Je suis pas là pour, voilà, ils ont essayé de faire leur travail, mais pour moi, c'était inefficace. Très généralement, on me donnait aussi à côté des herbes, euh, des huiles. Enfin, moi, j'y croyais aussi parce que, comme tout le monde, c'est ce qu'on nous fait croire, hein, qu'Allah nous pardonne. Et en fait, pour moi, la sonnette d'alarme, oui, c'était les idées noires. Donc, à un moment donné, j'étais tellement crevée. J'ai roulé, en fait, et je me suis dit, il faut que je m'arrête. Je me suis sentie oppressée. Et là, j'ai fait une doha. Pour moi, cette doha, je l'ai criée, quoi. Je l'ai criée et j'ai demandé à Allah de mettre des personnes qui pourraient m'aider à guérir. Alhamdoulilah, Alhamdoulilah, j'ai pu avoir les conseils de Doussa et puis, euh, et puis avoir un entretien avec Issam. Il faut savoir aussi qu'à côté, j'ai été voir un grand imam connu dans le monde arabe. Il passe à la télé. Il m'a fait ruqya. Il est très gentil comme tout. Il m'a fait ruqya, mais à sa façon. Voilà, il m'a lu une sourate que pour moi, c'était pas la ruqya que j'entendais habituellement, quoi. Il m'a lu une sourate. Je sais plus, enfin, moi, je maîtrise pas, voilà, j'ai pas la science infuse, mais je sais que c'était pas les sourates de la ruqya classique. Et en fait, j'ai pas réagi. Et il m'a dit, ma soeur, tu n'as rien. Pour moi, en fait, vu que c'était un imam réputé dans le monde, ah ben, sa parole, j'y croyais dur comme fer. Même si après on me disait, mais non, il faudrait que. Je disais, non, mais lui, il a dit ça. Alors s'il a dit ça, c'est que j'ai rien. C'est, voilà, tout est dans la tête, comme disait. Tout est dans la tête. Et, sauf que ces symptômes prenaient tellement d'ampleur. Et après, j'ai commencé à être agressive. Alors que je suis quelqu'un de très doux. Je suis de nature très douce. Et j'étais agressive. La moindre réflexion, je ne laissais plus passer. Je suis quelqu'un de très douce, très patiente, beaucoup de retenue. Je préfère regarder le silence concernant la réflexion et là, je ne laissais plus passer. Et ça partait assez violemment. C'est là où je me suis dit que c'était pas moi. Donc là, alhamdoulilah, je suis à 1 mois et demi de traitement. J'avais une toux chronique qui a duré plus de 4 ans. On m'a dit que c'était psychologique avec la ruqya et l'aide du frère Issam. Ben, j'ai plus de tout, alhamdoulilah. C'était des toux qui venaient toutes les 5 minutes. Voilà, des fois toutes les 2 minutes. Ça dépendait de la situation. Et j'ai plus ces troubles de la mémoire. Voilà. Euh, je pense aussi que le Coran et le fait d'arrêter la musique, ça a renforcé ma mémoire. Parce que aussi quand j'écoutais de la musique, c'était assez fort. J'avais l'impression qu'il y avait quelque chose qui secouait en moi, quoi. J'arrivais pas à l'exprimer. C'était certainement l'entité qui, je sais pas, qui faisait la fête dans mon corps, je sais pas. Mais et là, je suis redevenue celle que j'étais, plus calme, douce, voilà, qui a de l'empathie. Je suis moi en fait. Tout s'ouvre en fait à moi, alhamdoulilah. Même au niveau de ma famille, vraiment, j'avais dans ma famille, je n'avais pas spécialement d'affinité avec deux personnes, mais depuis la ruqya, ben, c'est limite devenu mes meilleurs amis quoi. C'est Avant la ruqya, j'essaie de m'inscrire à une formation. Par exemple, je vais vous donner un exemple.
à une formation et en fait, j'arrivais pas à m'inscrire. Pourtant, c'était quelque chose de très très simple. Et en fait, quand j'appelais pour demander si j'étais bien inscrite à la formation, elle me répondait que non, que j'ai été bloquée, quoi. Que j'ai été bloquée, elle sait pas comment. Et, euh, et en fait, ça a ramé pendant un mois. Là, elle m'appelle la semaine dernière, elle m'a dit, je vois que ça a bloqué, je vais tout faire pour vous inscrire. Elle est partie demander à la responsable, quand même. Et je suis inscrite dans une formation, mais c'est un truc banal. J'avais des blocages, mais partout, partout. Et là, alhamdoulilah, tout commence à s'ouvrir. Je n'ai plus d'angoisse, je ne suis plus en dépression, alhamdoulilah. Il n'y a que quand je me remémore, en fait, toutes ces années perdues hein, pour moi, perdues où j'étais dans le déni, quoi. Et pour moi, c'était pas possible. C'était, voilà. Alhamdoulilah, j'étais tout émue avant. Donc j'ai fait une petite coupure. Je me disais, en fait, je suis tellement reconnaissante vis-à-vis d'Allah et que je ne sais pas comment remercier Allah d'avoir mis Issam sur mon chemin, d'avoir mis tout ça aussi sur mon chemin. Ça a été deux grands sabab dans ma vie, quoi. Je sais pas s'ils se rendent compte, en fait, que Allah a exaucé ma dua par leur présence et je suis très reconnaissante vis-à-vis d'Allah, alhamdulillah, et très reconnaissante vis-à-vis de la patience du frère Issam. Mais pour moi, c'est pas qu'une personne qui vient te donner des conseils concernant la ruqya et qui se barre, quoi. Enfin, non. Même s'il est débordé, etc., enfin, il prend quand même le temps de prendre de tes nouvelles, de t'encourager surtout à des moments très difficiles, parce qu'au début, c'est très, très, très difficile. Les waswas, ça nous bouffe, en fait. Ça nous bouffe. On veut lâcher, on veut lâcher. Et il a été présent dans ces moments-là. Et il a été, voilà, d'un comportement, mais masha'Allah, quoi. C'est le grand frère qui t'encourage, en fait, qui est derrière et qui t'encourage. Et en fait, avec l'aide d'Allah et avec son aide, eh ben, j'ai pu continuer. Alhamdulillah. Sachez, Issam et Doussa, que toutes mes doigts, dans toutes mes salades, je pense à vous. Voilà, Doussa me connaît pas, mais moi je l'aime fillah, cette sœur. Vraiment qu'Allah vous facilite sur toute chose. Vraiment qu'Allah vous ouvre les portes, mais de toutes les portes. C'est d'ici-bas et dans l'au-delà. Et qui vous rende heureux d'ici-bas et dans l'au-delà. Et qu'il exauce toutes vos doigts d'ici-bas et dans l'au-delà. Et qu'Allah nous réunisse au Firdaws al-A'la. Amin, amin, amin.